Noj qab nyob zoo txog rau cov niam cov txiv, cov me phooj ywg, cov me niam tsev txhua leej txhua tus. Hmo no kuv yuav los ntsib nej rau saum huab saum cua. Kuv yuav los muab zaj sab sij huam no piav rau peb sawv daws tau mloog. Laug lub caij lub nyoog los yog hais tias ua kev kawm kev paub rau cov me txiv tsev, thiab kuj ua kev paub rau peb cov me niam tsev ib yam nkaus txhua leej txhua tus. Ua ntej kuv yuav los tham zaj me neej neeg ntawm no, kuv thov zam txim tag nrho rau cov me nkauj nraug. Kuv yuav los piav zaj me neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias poj niam qhov chaw mos tswv tsis sib thooj. Zaj me neej neeg ntawm no kuj tuaj ntawm ib tug me txiv tsev. Koj kuj hais tias poj niam nyob hauv lub ntiaj teb muaj coob leej ntau tus kawg nkaus li. Tus yuav tsw li cas los muaj, tus yuav zoo nkauj li cas los muaj. Tab sis nyob rau hauv kuv tus me poj niam thiab kuv wb lub neej, puag thaum ub wb tseem yog nkauj yog nraug, wb tseem muaj thaj tsam hnub nyoog li 13 14 xyoo xwb, ces wb twb pib sib hlub thiab wb pib sib tham los mus ua ntu zus, los mus txog ntua rau qhov wb tau sib yuav sib sau los ua ib lub neej nyob koom ua ib cuab nyob koom ua ib yig. Wb twb los mus pib lub neej ua ke muaj li tsib tug me nyuam. Wb kuj yog los mus ua lub neej tau ntev kawg nkaus tau li thaj tsam 25 lub xyoos. Kuv tus tub hlob ces twb kawm ntawv tiav, twb yuav los mus khiav ua laj kam rau hauv tsoom fwv. Yog li ntawd, hauv kuv lub siab kuv tus me poj niam yeej yog tus neeg kuv hlub tshaj, tus neeg uas kuv nco tshaj thiab kuv ib txwm hlub los puag thaum ub. Kuv yeej xav lawm hais tias kuv yuav tau nws lawm ces kuv yeej yuav hlub nws ib leeg mus kom txog qhov kawg. Tab sis muaj ib hnub kuv txawm mus haus cawv nrog kuv cov me phooj ywg. Kuv tus phooj ywg ntawd txawm hais rau kuv hais tias ua li cas kuv yuav hlub kuv tus poj niam ua luaj, es cas kuv yuav mus mloog txhua tsav txhua yam li kuv tus poj niam hais. Peb ua ib tug txiv neej yawg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yog hais tias koj tsis mus ncig ntuj ces koj yeej tsis pom luag txuj. Koj tsis mus ncig teb ces koj yeej tsis pom luag zeb. Kuv thiaj li tau hais rau kuv tus me phooj ywg hais tias qhov kuv tsis mus vim yog kuv hlub kuv tus poj niam dhau. Kuv ntsia tag nrho cov me poj niam nyob hauv lub ntiaj teb no, tus zoo nkauj li cas los yeej muaj. Tab sis yog kuv mus lawm, ces kuv yuav ntxeev siab rau kuv tus me poj niam. Kuv cov phooj ywg los yog kuv tus phooj ywg ntawd thiaj li tau hais rau kuv hais tias tsis txhob muab yus tus me poj niam saib rau ib qho chaw uas muaj muaj nqis. Poj niam no yog ib tug poj niam xwb. Yus tsis tas yuav mus mloog poj niam hais kom tag tag. Yuav tau ua ib nrab li qhov yus nyiam thiab qhov yus xav tau thiab. Kuv tus me phooj ywg txawm los mus ntxias kuv hais li no los mas, ces kuj ua rau kuv cia li fav siab tam sim ntawd. Xyov yog kuv ua kuv li cas li lawm, kuv cia li fav siab kiag tam sim ntawd li. Ces hmo ntawd txij hmo ntawd los mus kuv txawm pib tu kuv tus kheej ntag lauj. Kuv pib mus xyaum nrog kuv cov phooj ywg haus dej haus cawv. Txhua txhua hmo kuv yeej mus nrog kuv cov me phooj ywg noj nqaij haus cawv rau txhua txhua lub tsev teeb liab teeb ntsuab nyob ze thaj tsam ib ncig rau ntawm peb no los mas yom. Nyob rau peb teb chaws no ces peb hu tias tsev poj laib, tsev teeb liab teeb ntsuab no na yom. Tsis paub hais tias xyov yog vim li cas ib tug txiv neej yawg li yus es cia li yuav mus qaug quas rau tej me phooj ywg tej me lus dag lus ntxias. Kuv txawm pib mus lauj, kuv tus me poj niam, kuv yeej hlub hlub kawg. Kuv yeej tsis tau xav tias kuv yuav muab nws tso pov tseg, kuv yuav muab nws tso cia. Kuv yeej xav tias txawm yuav ciaj thiab tuag los kuv yeej yuav hlub nws. Tab sis xyov yog ua li cas kuv cia li ntxeev siab nrog kuv tej me phooj ywg mus haus dej haus cawv rau tej niag tsev poj laib. Kuv txawm pib mus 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 rau ib nyuag ntu lauj, ces kuv txawm mus paub tau ib tug niag poj laib. Nws lub me cev ntaj ntsug mas yeej zoo nkauj kawg, dawb mos nyoos. Koj ntsia nws npaum li cas los nws yeej xis nyiam. Nws luag, nws hais lus, nws coj nws tus yeeb yam los yeej xis nyiam yeej ntxim hlub tag nrho. Tus txiv neej twg los yeej xav hais lus thiab yeej xav khawm. Kuv tus me phooj ywg thiaj hais rau kuv tias kom kuv tham tus ntawd, tus ntawd tej zaum yeej yuav phim kuv thiab, rau qhov kuv los yeej yog ib tug neeg loj siab ntshua, zoo nraug ntxiag. Kuv twb yog los rau ib nrab neeg li 40 tawm lub xyoo. Rau qhov tias kuv tus poj niam wb sib yuav thaum hluas hluas tab sis wb tsis muaj me nyuam, wb twb sib yuav ntev ntev wb mam li muaj me nyuam. Kuv twb muaj 40 lub xyoo los kuv haj tseem zoo zoo nraug zoo zoo cev na yom. Ces kuv thiaj li mus tham tau tus hluas nkauj ntawd. Kuv cov me phooj ywg ces nyiam kev tham kev khawm hluas nkauj, kev nwj kev nyiam hluas nkauj. Ib sij coj hluas nkauj nkag hauv hoob ib lwm los, hloov ib tug tag hloov ib tug thiab. Kuv cov me phooj ywg ces tus hais li cas rau kuv los yeej muaj. Tus hais tias coj li kuv ces yeej yog lawm, thiab kuv ua tau ib tug txiv neej siab tawv tshaj plaws thiab ib tug txiv neej txim txiaj kawg los muaj. Muaj ib tug phooj ywg ces nws txawm hais rau kuv hais tias ua cas kuv yuav mus muab txim txiaj dhau. Nqaij txog tes na ua cas ho tsis noj, nyiaj txog tes ua cas ho tsis siv. Hluas nkauj nyob rawv ntawm yus xub ntiag ua cas ho tsis ua. Hluas nkauj zoo nkauj tag npaum li no, puas paub hais tias cov hluas nkauj nyob hauv lub tsev paj liab no, koj coj mus hle kiag khaub ncaws mas tib co mis nruj nreem, pob tais dav fo, tib co mis di tuab npawv xwb mas zoo tshaj plaws li. Kuv muaj ib tug phooj ywg txawm hais li ntawd rau kuv lawm, ces ua rau kuv txawm cia li fav siab kiag tam sim ntawd lawm thiab ntag lauj. Kuv xav mus xav los kuv xav tias ab tsam ib pliag kuv muab niag poj laib no coj nkag kiag mus rau hauv hoob, es kuv muab nws hlub tag, kuv mus txog tsev kuv yuav hais li cas rau kuv tus me poj niam tsam nws paub. Kuv tseem xav ntev xav ntau, kuv tus phooj ywg thiaj hais rau kuv hais tias nqaij txog tes lawm ces noj lawm yawg lawm, ua li koj puas muaj tsho tim no? Kuv hais tias tsho tim no kuv muaj kawg, kuv ntshai ib tsam no kuv twb hnav ib lub tuaj thiab, Kuv tus phooj ywg txawm hais rau kuv tias, no tsis yog. Tsho tid no kuv tsis tau txhais tias yog lub tsho tid no es yus hnav hnav na. Yog koj tus me kwv ntxawg lub tsho tid no ho koj puas npaj tuaj mas? Yog li ntawd ces kuv txawm teb hais tias kuv tsis muaj thiab kuv tsis paub es kuv tsis npaj. Kuv tus me phooj ywg txawm cev kiag tau ib lub niag hnab txawv txawv, luaj nkaus thaj tsam peb nti no ntag na. Ces lawv sau kiag ib tug niag lej ib rau ntawd. Ces kuv txawm nug kuv tus phooj ywg hais tias, lub hnab ntawm no yog dab tsi, qhob noom nyob hauv los, los yog tias tshuaj muaj zog tshuaj tawv nruj? Ces kuv tus me phooj ywg ntawd txawm hais rau kuv hais tias, npawg, cas koj yuav ruam ua luaj li. Ntawm no ces yog tsho tim no tiv thaiv koj tus me kwv ntxawg ntag. Tej hluas nkauj no koj ntsia mas zoo zoo nkauj kawg, lawv yeej huv huv kawg nkaus, tab sis koj puas paub lawv nyob hauv tsev paj liab, hluas nraug, ci fi ci tom, zoo yam li lub rooj vag, tus laug rau tus tuaj qhib. Yuav tsum tau tiv thaiv yus tus me kwv ntxawg hov. Yog li ntawd kuv thiaj li txais thiab kuv thiaj nkag siab tau. Kuv thiaj li txais lub hnab ntawd ces ua rau kuv cav tshee tshee thiab lauj. Txiv neej yawg zoo li yus no na, ib txwm muaj poj niam nyob tau vaj tom tsev li, tab sis mas tuaj txog rau hauv tsev paj liab li no, ua rau yus cav ntshai tag li thiab. Kuv thiaj li hais rau tus hluas nkauj ntawd tias kom wb mus nkag hoob. Tus hluas nkauj ntawd nim muab kuv khawm nkaus. Thaum uas wb mus nkag mus txog ntua rau hauv chav, ces tus me hluas nkauj ntawd nws muab kiag nws ces me kaus poos nws hnav zoo zoo nkauj ntawd hle poob nthav rau hauv ko taw. Nws tig nraub qaum tuaj rau kuv, nws tig lub xub ntiag rau sab tid phab ntsa lawm. Kuv ntsia kiag kuv cav tua ib plhaw thiab na yom, ces kuv ntsia ntuj, tej me plab hlaub tej me ncej puab pob tw mas nruj nreem xwb. Cov me plaub hau npwm loo txog ntua puag nram duav, ua rau kuv mas lub me siab qaug lais tam sim ntawd ntag lauj. Ua rau kuv cia li muaj muaj siab, kuv xav zoj hais tias tos kuv cov me phooj ywg niam muaj siab tag npaum li no los ua cas cov me hluas nkauj no es lub me cev yuav mus yiag ua luaj. Sim me neej no yus tus me poj niam twb tsis tau hle li no rau yus ntsia ib zaug. Tej tus hluas nkauj no xyov yog nws nyiam yus dhau lawm los xyov yog li cas, es nws cia li yuav txaus siab hle cov khaub ncaws poob nthav rau puag hauv ko taw. Kuv ntsia ces nws maj mam daws nws lub me tsho xuab, daws poob nthav ces nws muab tso plhuav nrog rau nws daim me tiab paj poos ntawd ua ke rau hauv av. Ua rau kuv ua tsis tau li lawm lauj, ces kuv tus me kwv ntxawg cia li tsa hlo tam sim ntawd ntag lauj. Kuv ces muaj siab thiab tsis muaj los kawg kuv tsis nco qab cheem kuv tus kheej li lawm, ua rau kuv cia li txhav tag. Kuv lub cev ces txhav tag yoob tag, tab sis kuv tus me kwv ntxawg ces nws yeej tsa nqug li na. Ces tus me hluas nkauj maj mam tig loo tuaj, ua cas ob lub me mis mas zoo nkauj tag tiag, ob lub mis kheej lam xwb. Ob lub mis tsis loj, kuj tsis loj loj kuj tsis me me, tab tom yus sab tes txiv neej yawg txaus nkaus tuav kiag rau yus me txhib teg xwb, ua rau kuv tsis nco qab ntsais muag tag nrho. Tos kuv nco qab xwb ces hluas nkauj twb muab kuv lub ris hle tag, muab kuv lub tsho daws khawm txog nrab. Ces kuv tuav nkaus tus hluas nkauj sab tes sab laug. Ces tus hluas nkauj sab tes sab xis twb mus tuav nkaus tau kuv tus me kwv lawm ntag lauj. Ces ua rau kuv tshee, kuv ib ce yoob tag. Tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias, wb mus pw rau saum txaj es ua li koj puas mus da dej. Yog koj mus da dej no ces koj mus da dej los es wb yuav pib txoj me kev sib hlub. Ho tus hluas nkauj ces nws hais rau kuv hais tias nws twb nyuam qhuav da dej tag nrho, ces nws txawm tawm los tos kuv xwb. Ces ua rau kuv tsis pom qab ua li cas li lauj. Ces kuv hais tias da los da. Tus hluas nkauj txawm muab kuv lub ris xuab hle kiag poob thav rau hauv ko taw ntag lauj. Kuv tus me kwv ntxawg ces twb tug me tsa nqug. Hluas nkauj nim cev kiag tes coj los tuav kiag, hnia kiag kuv lub qhov ncauj hais tias wb mus da dej. Mus txog ntua hauv chav da dej ces hluas nkauj nim tso kiag dej los muab kuv ntxuav. Ntxuav ib qho dhau ib qho zoo ib yam li tus me nyuam mos ab. Ntxuav mus ntxuav los lauj, ntxuav ntxuav tag ces tus hluas nkauj txawm txhom cog ntua rau hauv kuv xub ntiag. Kuv txawm poob siab nthav hais tias hluas nkauj yuav ua dab tsi ne. Kuv tseem tab tom cev tes mus so kiag cov dej nyob ntawm kuv lub ntsej muag xwb. Kuv hnov kub lug sov so rau ntawm kuv tus me kwv ntxawg. Kuv mam li dauv kiag qhov muag mus saib na has ntuj, hluas nkauj ces twb npuav nkaus kuv tus me kwv ntxawg ntxais mus ntxais los, ua rau kuv ib ce ces qaub tag, hom zoo los zoo, ua rau kuv cia li tsis paub rhais ruam. Kuv xav tias sim me neej no ua li cas tej me ntxhais mos mos no es yuav mus txawj ua luaj. Kuv mas zoo siab tiag tiag tsis nco qab txog dab tsi li lawm. Hluas nkauj txawm sawv tsees, hluas nkauj npuav kiag kuv lub qhov ncauj. Ces wb txawm sib npuav qhov ncauj, wb thaub qab los mus rau tom lub txaj. Kuv txawm muab tus hluas nkauj nias ntiag tuaj rau sab hauv qab ntag lauj. Tus hluas nkauj muab kuv ntxeev kiag rau hauv qab thiab. Tus hluas nkauj cia li muab kuv yaim puag saum kuv lub ntsej muag ti nkaus nram kuv lub qab txhib taws, yaim taug kuv ob sab me ncej puab tuaj rau lub me pob tais, rau lub me pob lis, rau lub plab mog. Ob tug ntiv tes dawb dawb mos mos cev kiag tuaj mus xuas kuv ob lub me txiv mis, xuab mus xuab los. Nws nim hnia ntshis rau kuv lub me pawj mus rau nram kuv tus me kwv ntxawg. Ob sab tes ces plhws kiag kuv ob sab ncej puab. Poj niam mas thaum txawj yaim mas thiaj txawj tshaj plaws, tseem txawj tshaj txiv neej thiab. Nws muab kuv yaim mus yaim los, maj mam yaim rau ntawm kuv ob lub mis noob, maj mam yaim rau ntawm kuv tus me kwv ntxawg lub mis hauv paus. Ces txawm cia li muab yaim mus yaim los, muab tus nplaig kauv mus kauv los, ua rau kuv ob lub me noob ces cia li yaj tag nkaum tag rov rau pem plab. Xyov yog ntshai los xyov yog zoo siab los xyov yog zoo dhau lawm tsis pom qab piav li. Thaum ntawd ces cia li yoob tag li lawm. Cia li muab kuv tus me kwv ntxawg ntxais mus ntxais los, ua rau kuv ces muaj siab thiab tsis muaj los kawg ces hws tag ces hws tuaj tos tsis taus li. Kuv hais rau nws hais tias tsuag tsuag tsis txhob ua ntev ntev, kav tsij los lawm saum no wb yuav pib txoj me kev hlub. Hluas nkauj hais rau kuv hais tias tsis txhob raws maj maj, kuv yuav ua kom hmo no koj zoo siab tshaj plaws thiab koj nco kuv mus ib sim neej. Kuv ces ib ce ces tseem hnyo tos tsis taus uv tsis taus li, kuv maj tshaj plaws thiab xav tshaj plaws. Vim hais tias kuv nyem nws tej caj npab mus rau nws tej me pob tw di pob tw los nruj nreem xwb. Nws nim khoov kiag, zaum kiag ua khawj ywb, zoo li yuav caij kuv kuj tsis yog. Kuv ntsia mas tib lub me pov haum mas su nphoob, zoo nkauj tiag tiag, kuv ces muaj siab tshaj plaws, ua rau kuv tos tsis tau li. Nws muab kuv yaim yaim npuav npuav txaus lauj. Ces nws txawm pib hais rau kuv hais tias, tam sim no txog koj zeeg, kuv ua li cas rau koj ces koj yuav ua tau ua raws nraim li qhov kuv ua rau koj. Kuv twb ua rau koj muaj txoj kev zoo siab, koj yuav tsum tau ua txoj kev zoo siab rau kuv thiab. Kuv kuj xav hais tias xav sim thiab, yus tus me niam tsev yus yeej tsis tau ua dua ib zaug. Yus nco ntsoov rau hauv yus lub siab mus txog tsev, yus yuav ua li ntawd rau yus tus me niam tsev kom nws muaj txoj kev kaj siab ntag. Kuv xav twj ywm ntag lauj, xav hais tias kuv yuav yaim ntawm nws ko taw tuaj rau pem taub hau, yaim pem taub hau tuaj mus rau nram nws lub me pawj, mas mus rau nram nws tus me niam tais hluas. Zoo ib yam li nws ua rau kuv thiab ntag no lauj, kuv txoj kev xav na. Ces kuv txawm pib muab nws nwj qhov ncauj, muab nws hniav plhus kov nws ob lub mis, los nws mas nim ntsaj ib suab ib suab, lub duav mas nim chos cees, ua rau kuv mas haj yam muaj siab lauj. Kuv muab nws hnia mus hnia los ti nram ko taw. Kuv txawm pib hnia plhws nws sab ncej puab tuaj txog rau ntawm nws lub me pawj. Nws cov me plaub, tus hluas nkauj ntawd mas tej zaum nws yog tus hluas nkauj uas tseem tab tom nto plaws hluas nkauj 17 18 xyoo xwb. Nws cov me plaub tseem tsis tau ntev, tseem nyuam qhuav tuaj saum lub me ncov roob xwb, nyob rau nrad ces nws yeej tsis tau muaj li. Tib lub me puv puv kheej lam, kuv ces tes xuas mas tib lub me puv puv kheej lam xwb. Kuv zoo siab twj ywm hais tias kuv mas zaum no mas kuv ntsib tus zoo tiag tiag. Kuv muab nws hnia los mus rau nrad, kuv muab nws ob sab ceg tsa kiag rau saum kuv lub xub pwg. Kuv txawm hnia mus txog ntua nram nws tus me niam tais hluas nram nws lub pov haum ntag lauj, muab nws nrhab ceg kiag. Kuv txawm cev nplaig mus yaim, yaim ib nyuag teg. Thaum ntawd kuv tsis tau ua pa. Ces cas kuv thau kiag kuv tus nplaig, ua li cas kuv ua pa hauv qhov ntswg hauv qhov ncauj, kuv ua pa hauv qhov ncauj es hauv qa tuaj mus tshwm rau saum yus lub qhov ntswg na. Ua li cas hnov tsw ib pas, zoo ib yam li cov quav qaib dub dub es yus mus tsuj tau los ko taw es, los yog tias yus mus tsuab tau es yus los yus sab tes yus muab hnia tsw tsw quav qaib. Ces kuv txawm xav tias yog tsw dab tsi ne. Kuv txawm rov qab khoov ntshis mus xuas kuv tus nplaig yaim kiag ntag lauj. Kuv txawm rov qab tib ua pa, ua cas tsw quav qaib ntxiag xwb. Ces kuv txawm muab tes mus kov kiag nws lub me pov haum ob sab me dis ntawd. Kuv rov qab khoov ntshis zaum thib peb los. Khoov ntshis zaum no kuv tsis xuas nplaig yaim, kuv txawm xuas kuv ob sab tes mus tuav nkaus nws ob sab me dis ntawd. Kuv txawm khoov ntshis mus hnia kiag. Ua li cas yuav mus tsw quav qaib tag npaum no li. Ua rau kuv cia li xeev siab fo, kuv cov plab cov hnyuv ces ntxeev tiaj tag. Kuv cov qaub ncaug ces si laws tam sim ntawd. Kuv yeej cheem tsis tau li ces kuv cia li ntuav kiag rau ntawm qhov chaw ntawd wb sib hlub ntawd na. Kuv ntuav txawm lug qas cawv qas npias, qas zaub qas mov rau ntawd li ces tus hluas nkauj sawv tsees. Tus hluas nkauj hais rau kuv tias, ua li cas, ua li cas koj ho ntuav? Ces kuv ces ua pa li cas los tsw zoo nkaus li pheej tsw quav qaib li ces kuv ntuav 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 ntuav, ntuav kawg siab los. Kuv tej me zaub me mov nyob kuv lub plab, kuv tej me cawv me npias ces tawm tag, kuv tej me nqaij aub ces tawm tag. Ho kuv mloog kuv tej plab tej plawv tej siab ntsws ces zoo li qab plab ua qaum plab tag. Kuv ces thiaj txawj sab ib ce tshee hnyo. Thaum ntawd ces kuv tus me kwv ces tsis nco qab tsa li lawm. Tib tug me tuag vias npaum nkaus kaj me zaub tsib hlab lawm xwb. Ho kuv thiaj xav hais tias poj niam nyob hauv lub ntiaj teb no tseev yuav zoo nkauj los zoo nkauj npaum twg. Koj ntsia lawv lub me cev ntaj ntsug mus rau lawv lub me pov haum mas puv puv nruj nrawm, ua rau koj tus me kwv mas yeej nyob tsis taus kiag, tsa nqwb nqug xwb ntag lauj. Tab sis cas nyias muaj nyias ib tug ntxhiab yuav mus tsw txawv tag npaum li. Yus tus me niam tsev na, tsis da dej tsheej ib hmo, yus nrog nws pw, yus yeej tsis tau hnia, tab sis mas twb tsis hnov tsw ib tug ntxhiab dab tsi kiag li na. Cas tej tug hluas nkauj no pleev tshuaj mas tej tes tej taw tsw qab ntxiag, koj hnia mas tsw qab tshaj plaws, dawb paug mos nyoos xwb ntag lauj. Tab sis thaum yus mus hnia kiag ua li cas yuav mus tsw quav qaib dub tag npaum no li. Poj niam nyob hauv lub ntiaj teb lam zoo lub me cev xwb. Ua rau kuv xeev siab ces kuv cia li hais rau tus hluas nkauj hais tias tej zaum kuv qaug npias lawm, tej zaum kuv qaug npias heev lawm nawb, ces kuv yuav nrog koj sib hlub tsis tau. Ces kuv ua txuj qaug, thaum ntawd kuv ua txuj feeb tsis meej li lawm ntag lauj. Tus hluas nkauj muab kuv tus me kwv ntxawg kov npaum li cas los tsis sawv li lawm ntag. Tus hluas nkauj muab kuv sab plhu ntaus npaum li cas los kuv tias kuv xav haus npias thiab kuv xav haus cawv ntxiv, tab sis mas kuv ntuav ub iam xwb ntag lauj. Ces hluas nkauj hais rau kuv hais tias hluas nkauj xav tau nyiaj, yog kuv tsis tau lawm ces hluas nkauj xav tau li ib xeem nyiaj. Ces kuv thiaj li maj mam nkag nkag mus muab tau kuv lub ris. Muab tau kuv lub ris los txog ces tes rau hauv kuv hnab ris, kuv thiaj lauj tau ib xeem nyiaj rau nws. Kuv thiaj muab nws cov khaub ncaws hais rau nws tias, hnav koj cov khaub ncaws, wb rov qab mus zaum haus npias. Hmo no kuv nrog koj sib hlub tsis tau, tab sis lwm hmo kuv yuav tuaj nrog koj sib hlub kom tau. Lwm hmo kuv tuaj ces kuv yuav tsis haus cawv thiab yuav tsis haus npias ntau lawm. Kuv khuv xim tshaj plaws, hmo no kuv qaug npias dhau lawm. Ces wb thiaj tau rov qab los zaum nraum no, ces kuv thiaj hais rau kuv cov phooj ywg tias kuv yuav mus tsev, kuv qaug npias lawm kuv yuav mus tsev. Kuv cov phooj ywg hais rau kuv tias kuv mus ntev tag npaum, kuv puas tau tau hauj lwm. Kuv hais rau kuv tus phooj ywg tias tsis tham noog, poj niam thiab txiv neej nyob ua ke lawm ces tsis tham noog li. Yog li ntawd peb thiaj los mus tsev lawm. Los mus txog tsev kuv los mus da dej tag, kuv los mus, kuv cov me niam tub twb tsaug tsaug zog. Ces kuv los mus da dej tag kuv los mus nrog nws pw. Kuv maj mam muab nws lub me, kuv tus me poj niam ntawd na, kuv maj mam muab nws lub me khawm tsho daws. Kuv mam muab nws daim me tiab hle, kuv mam maj mam nwj ib tog zuj zus. Kuv mam muab nws hnia mus hnia los seb puas tsw li tus hluas nkauj ntawd, los yog tias poj niam ces yeej tsw ib yam. Kuv muab nws yaim mus yaim los kuv tus poj niam cem kuv tias, Thaub Ruam, ua cas koj mus haus cawv haus npis ib tsam no los es koj yuav npab yuav vwm los ua cas? Ib sim neej no koj yeej tsis ua li no rau kuv es koj mus xyaum qhov twg los? Kuv hais rau kuv tus me poj niam tias, kuv xyaum hauv movie los xwb. Kuv mus haus cawv hnub no, kuv cov phooj ywg tso ib daim movie peb saib, kuv thiaj xav sim, sim seb koj puas nyiam. Ces kuv tus poj niam txawm hais rau kuv tias, nyiam kawg, tab sis mas laus laus lawm, tsis txhob ua li koj xu xu siab. Kuv txawm muab nws hnia nws lub me paus haum, ua li cas tsis hnov tsw dab tsi li. Poj niam yeej muaj ib tug ntxhiab tsw, peb ua tib neeg nyob yeej muaj ib tug ntxhiab tsw tiag. Tab sis mas nws kuj tsw tau xis yus siab, nws tsis tsw li tej tug hluas nkauj ntawd es yuav tsw quav qaib dub ntxiag. Ces ua rau kuv thiaj paub tau hais tias yus tus me niam tsev yog ib tug neeg zoo tshaj rau yus lawm. Nws tus ntxhiab tus pa thiaj tsw haum yus siab tshaj. Hluas nkauj nyob rau sab nraud txawm yuav zoo npaum twg zoo npaum li cas, lub me cev ntaj ntsug yuav dawb mos npaum li cas koj yeej tsis paub. Thaum koj mus hnia lawm mas tsw quav qaib lawg xwb lauj. Sim me neej no yog yus yuav tau tej tug niag poj niam tsw quav qaib tag npaum li no ces xyov yus yuav ua cas nrog ua lub neej mus txog hnub tuag. Kuv thiaj sau siab hlo los hlub kuv tus me poj niam. Kuv thiaj rau txim rau kuv tus kheej thiab kuv lub siab hais tias ua cas kuv yuav ruam ua luaj. Es cas kuv tseem yuav mus mloog kuv tej niag phooj ywg liam, tej niag phooj ywg quav cawv quav npias ntawd hais thiab. Tej zaum kuv tej phooj ywg ntawd mas lawv ib txwm yeej nyiam nyiam li ntawd, lawv saib lawv tej poj niam tsis rau nqi, ces lawv yeej nyiam mus haj ntawd. Ces lawv txhob txwm ntxias yus kom yus liam li lawv, lawv kuj paub tsis tau thiab. Kuv tu siab tshaj plaws rau kuv tus kheej uas kuv mus mloog kuv tej phooj ywg hais es kuv tseem tau mus yaim poj laib los yog yaim tej me hluas nkauj ntawd, mas tsw quav qaib tiag tiag. Tab sis kuv kuj muaj hmoo ib qho hais tias kuv tseem tsis tau muab kuv lub me cev rau tej tug niag poj laib los yog tej tug hluas nkauj ntawd thiab. Sim me neej no yus tus niam tsev thiaj yog tus zoo tshaj, tus ntxhiab thiaj li xis yus lub siab tshaj. Poj niam nyob hauv ntiaj teb, tus ntxhiab tsw tsis xwm sib thooj. Muaj ib feem poj niam ces qhov chaw mos ntawd tsw tau xis txiv neej siab. Muaj ib feem poj niam txawm zoo nkauj npaum twg los muaj ib feem qhov chaw mos ntawd tsw tsw quav qaib, tsw quav qaib lawg xwb lauj, ua tsis tau li. Thiaj paub tau hais tias poj niam nyob hauv ntiaj teb no, poj niam zoo ib yam, lub npe poj niam ib yam, tab sis poj niam qhov chaw mos nyias muaj nyias ib tug ntxhiab tsw txawv. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, yog koj tus me poj niam, tus me ntxhiab yeej tsw xis koj siab lawm, ces tsis txhob mus noj sab nraud, los yog tsis txhob mus mloog tej me phooj ywg hais mog. Tsam ces tos nco xwb koj cia li yuam kev mus yuav tau los yog tias mus tham tau tej tug niag tsw tsw quav qaib li ntawd. Twb zoo rau qhov kuv muab hnia ua ntej na, yog kuv tsis hnia ua ntej es kuv cia li muab deev tag. Nws yeej zoo nkauj thiab tsis yog tsis zoo nkauj, yog kuv cia li fav siab ntshe kuv yuav plam kuv tus me niam tsev mus tag sim neej. Ces kuv zaj me neej neeg muaj lub npe hais tias poj niam qhov chaw mos, tus ntxhiab tsw tsis sib thooj. Kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom me phooj ywg mloog nej yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Muaj tej lo lus kuv kuj muab piav tau tshaj zog me ntsis lawm los thov nej ho zam lub txim thiab. Ho thov txim ntawm tus me txiv tsev, koj zaj me neej neeg yog hais tias kuv ho muab piav tshaj zog qhov twg los thov koj ho zam txim. Kuv ho muab piav tsis txhij tsis txhua qhov twg los thov koj ho zam txim thiab. Es kuv los ntsib nej saum huab saum cua li no xwb, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv mus rau lawm yav tom ntej.